Паян ирхине Шупашкарти 14-мӗш шкулта бомба хунӑ текен хыпар ҫынсен сехрине хӑпартрӗ. Синкере лекесрен пурне те сыхӑ вырӑна илсе тухрӗҫ. Вӗренӳ ҫурчӗсене вара ҫийӗнчех васкавлӑ пулӑшупа пушар хуралӗсем, полици ӗҫченӗсемпе ҫӑлавҫӑсем сырса илчӗҫ. Вӗренӳ мар, чӑн-чӑн ҫул операци мӗнле иртни ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Шкулсенче пушартан е ытти хӑрушлӑхран ҫӑлӑнма пӗрремӗш класрах вӗрентеҫҫӗ. Шкула ҫирӗплетессипе хӑратни е урӑхла сӗмсӗрле ӗҫ-пуҫ вара ӑҫта-ӑҫта та, анчах та пирӗн таврара та пулмастӑн пек туйӑнать. Инкек куҫа курӑнса килмест тесе ахаль каламан ҫав. Тунти кун 10 сехетсенче Шупашкарти темиҫе шкула сирпӗтмелли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ тесе вӗренӳ ҫурчӗсен электронлӑ почтисемпе телефонограмма ярса панӑ. Ҫырӑва илсен пирӗн шкул директорӗсем оперативлӑ, значит, хӑйсен ӗҫӗсене лайӑх туса, чи малтанах вӗсем полици сотрудникӗсене пӗлтерни, кайран вара ачасене лайӑх ҫакӑн пек хӑрушсӑрлӑх вырӑна илсе тухнӑ. Ҫак хыҫҫӑн вара ҫак ӗҫ хыҫҫӑн пирӗн полици сотрудникӗсем вӗсем шкулсене тӗрӗслесе тухнӑ хыҫҫӑн минӑсем ҫуккине палӑртнӑ. Тата унсӑр пуҫне пирӗн ачасене кӑҫал паян шкултан киле янӑ. Паянхи эвакуаци вӑхӑтӗнче ачасем пӗрре те хӑрамарӑмӑр теҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри паян шкулта вӗренмелле маррипе хавхаланнӑ. Хӑрушлӑ хыпар илтсен ытларах ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханнӑ. Хӑйсен пепкисене вӗсем киле илсе кайма васканӑ. Йӗрке хуралҫисем, ҫӑлавҫӑсем вара ҫийӗнчех ҫуртсене тӗпчеме пуҫланӑ. Телее, пӗр шкулта та бомба таврашӗ тупман. Ывӑл звонит турӗ те мӗн тет, мама, анне, кайса ил Верочкӑна, шкула бомба пӑрахнӑ тет. Палӑртман канмалли кун паян 14 шкулта пулнӑ. Пурӗ пӗрле 13 пине яхӑн ачана эвакуациленӗ. Вӗрентекенсем каланӑ тӑрӑх, ку темех мар. Чи пӗлтерӗшли хӑрушлӑха вӑхӑтра сирни. Вӗренмелли плана вара вӗсем килте ӗҫсем туса хӑваласа ҫитӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Сергей Адушкин.